ṭuanpi khan mi pakhat kan ṭhanso theinak dingah, kan pitlin sinsin theinak dingah sang zet vision tumtahnak kan neih a thupit zia kha in ruah ih, hi kanmai sung ih kan nom vial lawng si loin leilung tlun pumhuap tiang level thleng dan ding hin um men to men a ngah lo, thungai thlak in kanmah lam in vision kan neih a ṭul zia thu in ruah zo ih, a ropi lawlaw si, kan hlawkpi zet ding tiah ka ruat. Ih kei khal caan tawite run lak duhmi ka nei, cumi cu mi pakhat cio in vision tumtahnak, hmuitinnak nei ih ke kan kar rero lai ah hin kan zawhmi lamzin hi lamzin ol a si lo. Curuangah hlawhtling zetin na dam sungmi zawhsuaktu na si theinak dingah hin tuisun ah hin na hlawhsamnak le na hlawhtlinnak hi zawi par hmanah si loin nangmai parah a ṭhum aw. Curuangah na nunnak ah a thlengmi thil pohpoh hi ṭhat lonak in nangmah lo neh loin nangmah rori in ṭhat lonak kha neh aw ti hi tuisun ah hin kei ka lo cah duhmi si. Rom bung 12 kan von siar ding ih cang 21 te, cumi a tlun le a hnuai kha tawite in Pathian thu in thazaang kan la tlang ding. Rom bung 12 cang 21nak, ṭhat lonak in lo neh hlah seh, ṭhat lonak kha ṭhatnak in neh sawn aw. Mi hlawhtling pawl, mi pitling pawl, Pathian hnaṭuannak ah, company ah, ziang hmuahhmuah ih mi tlun ih kan ti ding a ummi pawl khi zoh ah, ṭhat lonak pawl ṭhatnak ih a nehtu pawl an si thluh. Tuisun ah hin mino a tam sawn kan si. Na hmailam ah hin Pathian in a sang zetmi duhsaknak malsawmnak a lo retsak ih nangmah khal tu ah hin cumi lam pan in ke na kar rero. Asinain na nunnak zalam tluan ah ziangtiti na um khal len lo mitkemtu, lo dodaltu, lo huatu, hlawh pek tak bangtuk in a lo rem thei lo hrimhrim hi minung an um ti hi tuisun ah na theih dingah ka lo forh duh. Thil ṭha na tuah mengmang a si khal len mi hmuahhmuah lo lungkimpi ding tin ruat hlah. Lo iksiktu an ra ding, lo ngaih lo hrimhrim an um ding, lo thleidangtu an ra ding. Cuvek lungput neitu pawl kha nangin na parah kha vek ih lungput nei lo ding na tuah thei lo. Si ko lo sawm. FBMFRO caan thla ṭheu ih mi mak zet pakhat hmuhmi ka nei. Nan rak cik maw ka thei lo. FBMFRO in official in ca an thlah tin, ziangtik lai caan khalah comment sia rak comment ringring paih pakhat a um. A va bang thlah a um viau. Cu vek dun cu ka ti. Ca pakhat khat an post tin, tin comment sia rak comment man ringring. Cu vek nun cu zaangfah za ngaingai si ding ka ti. Ka rel duhmi cu na nunnak zalam tluan ah mi hlawhtling, mi ropi, mi pitling si na duh si ah hin cun, cu vek ih keh le vorh ih rak lo cuk rerotu le lo hnaihnoktu pawl kha Pathian hmin in na ngaidam ih Pathian kut ah ṭuanvo na tam ta si a ṭul. Cumi na nei lo pang a si le tui kan san cu Khristian lak sungah Khristian leng khalah a lar zetmi cu ziang ha ti si len, tlawng kan kai lai ahcun bully timi hi, kannih cun bully timi Mirang an timi kan rak hmang thiam lo. Tlawng kan va kai tikah kan hnak hi upa deuh, sual zetzet an um cu ding to. Ziang ti kan ti lo, kan um menmen, na khe dan in pe aw, pek lo le khiahsak lo thawng ding ngam lo. A ziang ti kan ti ruangah um lo. Hi pa na ngam maw? Na ngam le thawng. Ngam lo le cu keimah lo thawng ding. Khi kan hril lo in kan va thlennak ah kha vek kha kan nauhak lai ah kan rak nei cio ko ding. Tuisan ahcun kha human right level ah kan um i kha vek tluk lawmmam in um lo nain tlawng hrekkhat ah um si. Mithar kan va sinak ah har tuk, min rak hmuhsuam, min rak nautat ṭheu. Ruangah mi tampi cu cu vek i ruangah hin hi beidong thanau cuahco in nun paih nawn lo tiang mi tampi in um a si. Cumi cu na tong kher lo ding nain na luat cuang lo. Ziangtin na um hrih ti si len, tu kan san ahcun hnaṭuannak hmun ah Kawlram mi kan si ah pheitai cun min in hmuhsuam in nautat zet si. Kan passport ihsin kan ṭong ihsi thokin kan hmel khal i theih theih cu a um rei deuh hi cu mawi taktak kan colour tla thleng aw ko. Asinain theih kan theih deuh thotho cu Mirang ṭong le kan thiam lo. Ca le kan thiam lo, duhthusam vekin anmah expectation kan tlin lo tikah, a ziangti kan va ti lo khalin, Burma pa an ka ihsi saw hei suak ding kha a ol tuk ka ti men ding. Na hrial thei hrimhrim lo cumi cu. Tu khalah kan lakah company hnaṭuannak a ra thlengter tete tla ka lo hmu. Ziang sualnak hman na tuah lo ding na, na cangvuan deuh ruangah, na hmel ruangah, na samhriah dan ruangah lo huatu tla na nei men thei. Kan hrial thei lo tiau. Ai ha, relh lawlaw ka duh, tlan hlah ka duh ti le tlannak ding hla ka um cuang lo. Phang hna na tong tengteng ding na nunnak ah. Asinain cuih ṭhat lonak pawl in na nun a lo uk lo ding cu thupi zetmi si. Hitin kan ti hrih ke, cumi na tong hrih lo kan ti ke. Na hnaṭuannak hmun khalah keh le vorh ṭuanpi pawl in a ṭha tein an lo zohkhenh kan ti men ke. Boss khal in lo duat. Nan a um lai hrihmi cu ziang hnga ti le cyber bully timi hi tuisun ni ah mi tampi an bo a piatnak si. Himi tuisun ah ziangtin ha cu vek ih kan siatnak ding rori khua khangtu, in hua ringringtu pawl in kan parih thinlung ṭha a pu dah lotu pawl tlunah ziang vek lungput tumtah kan nei ding timi a handle dan, a cinfel dan a thiam lo si len ni ni khat khat cu cumi pawl in na nunnak an lo buaiter ding. Na thlennak thleng thei lo an lo awk ding. Hridai in a lo ṭin ding. Cyber bully timi cu ziang ha ti si len thil ṭha na tuahmi lakah na tuahsiatmi pakhat te ta screenshot an rak tuah ding. Na thil ṭha tuahmi 10 kha an tarlang duh lo ding ih pakhat te na ti sualmi kha tu hui kannih Falam mi lakah cun cutlukin kan thei tam lo ih a lar zetmi cu Mizo unau pawl lakah hin si. Nasa tuk lawmam in an ṭhu aw, cuti na ti, khati na ti. Message sia sia kha a mualpho thei bik tawp in an ti aw si. Cumi ruangah mi tampi an bo a piat si. Ruangah si celebrities pawl tla, tu ṭhimnak ah Korea minta mintami pawl tla nun paih lo in voikhat te an cang sualnak ti vek pawl tla kha nasa takin ṭhawl an tuah tikah khan an mit an meng ngam nawn lo ih anmah le mah tiang an awk that aw si. Cuih san ah hin kan um a si. Ka rel duhmi cu ziangtluk in na fel, ziangtluk in na thiam, ziangtluk in na zuam a si khalin mi hmuahhmuah an lo lawm lo ding. Dodaltu na ton caan a um ding. Lo huatu hrimhrim na ton caan a um ding. Cumi caan ah Baibal in ziangtin ha in sim ti si len Rom bung 12 thlak hi von zoh awla a mak tuk. A pakhatnak ah hitin a ti, cang 14nak ah a lo hremtu pawl hrangah camsiatnak si loin thluasuahnak kha Pathian hnenah dilsak aw. Na tuah dingmi cu mi pakhat in a lo huat tikah, nang lawng maw ka nei, nang lawng maw ṭong thei ti lam kha si loin an hrangah thluasuah na dilsak ding pakhatnak na tuah dingmi maw? Siatnak kha ṭhatnak in na lehrul ding, ziangtin maw camsiatnak si loin thluasuahnak na dilsak ding. A pahnihnak ah nan parah ṭhat lonak an tuah tikah an parah ṭhat lonak thawn lehrul hlah uh a ti. Cang 18nak ah a sim pehmi cu mi hmuahhmuah thawn rem tein um ding kha a cang thei tawk in zuam uh. Ka duhdawtmi u le nau pawl, phuba hrimhrim la hlah uh, Pathian thinhengnak tlian sawn uh. Cutiin Bawipa in keimah in phu ka la ding a si. Keimah in ka lehrul ding a ti. Curuangah zo vek mi khal in na parah lungput sia ṭhat lonak an nei a si khal in na lehrul lo ding ih nang cun duhdawtnak thaw in na lehrul ih thla na camsak ih ṭhatnak thawn na neh a si len Pathian a cangvai ding. Amah lawngte cu na sup aw thei lo ih si lo sawm, a phunphun na ṭongkam in maw, na mithmai in maw, a si lo len Facebook hrawng in maw, direct maw, indirect in mi theih ding tawk in na ti ciamco a si le khawn cun, khami kha na cahnak hmuahhmuah, na caan hmuahhmuah a lo siatsuah thluh ding, na thinhengnak in a lo uk ding ih nangmah a lo siatsuah ding. Kha kha Satan ih thang a si. Cu hnak cun Bawipa hnenah hlan men aw. Benjamin Sum ka uarnak pakhat te. Benjamin Sum khi milar pakhat a si. An to lawlaw si. Duhtu 100, huatu 100 ti bangtuk in a duhtu pawl cun a aw te khi international aw si an ti. Hrekkhat in a si le a uar lotu pawl cun minung aw si lo an ti. A hmul thuk tho an ti. Mizoram a hung thleng ih Mizo unau pawl in an ṭhawl in dunglam ihsin a phunphun an deng a si. A samkir Khristan pakhat kha ron tuah le sumbuk a bang an ti thul. A Asinain ka zoh rero ziang ruangah so tuisun ni tiang a ṭhansau ringring piahtana a neih lo ti si len a respond dah lo. Reply hin a tikir dah lo lawlaw, a buaipi lo, a zoh liam men si. Maw? A siar tla siar duh lem lo. Curuangah zianghman amah lam ihsin a sia zawngin a zawn kir sal lo tikah a nunnak a kai tang thei lo ih a thlennak kipah khan hmual a nei deuhdeuh si. Vate lakah hin a mak cungcuang bikmi cu ziang ha ti si len muvanlai hi si. Vate lakah a cak bik vate siangpahrang a si. Asinain cutluk ih muvanlai a tummi le a cakmi khi dodaltu, thlurtu a nei cu. Cucu ziang si? Tlang-ak si. Tlang-ak hin muvanlai tum zet khi a dunglam in a thlur ringring, a tibuai ringring. Ngaite in muvanlai khi ai in thing ni heng in hon cuk in hon bei sehla a tham, a ti tham hman a sik lo. A kian rero ih a nin kawk le ziangtin ha ti. Muvanlai khi a sang lamah khin khi pi 37,000 tiang an zam thei ti si. Cutiin a thlur tam tuk a si le khon kha cuk kir sal in zon tum lo in anih cu a sang ah a zam sal ih ziangtin hman kha tlang-ak in a sang a zam thei lo tikah a buaiter thei nawn lo. Cumi cu na nunnak le ka nunnak ah a thupi tuk. Harsatnak, buainak, hlawhphalhnak vekin na nunnak ah na sunmang kim lo dingin a ziangtin a um khal le lo dodal paih rengreng, lo hua paih rengreng an ra ding. Nan cumi pawl ih dodalnak, huatnak kha na thinlung ah na camter ih an comment le an casia ti vek khan um nuam lo in a lo ret a si len duhdawtmi unau. Na hlawhtlinnak, na lungawinak, na tumtahnak thleng thei lo in cumi kha lo siatsuah ding. Tuisun ah ka lo cah duh. Dunglam ihsin mupi cu tlang-ak in a zon ih a thlur rero bangtuk in na rualpi ṭha bik ih lang vek ta in a lo thlur thei. Na ṭuanpi in a lo thlur thei, a lo cuk thei. Na hnaṭuannak hmun ah pakhat khat an ra suak ding cu vek caan ah ṭuanpi pastor ih simmi vision tum tak na neihmi, sang zet na neihmi kha nang cun lehrul in cumi ruangah riahsia le ninghang ih um lo in Bawipa Pathian hnenah thla na cam ding, na hlan ding. Ṭhatnak kha mi in na parah siatnak an tuah khal len ṭhatnak thaw in sawn kir sal ding ih na mawhphurh a si. Mi pakhat kha na parah nangmah lo duhdawt dingin an thinlung na control thei lo. Asinain ziangvek lungput sia ṭha lo an nei si khal len nangmah rori in anmah hua ve lo dingin nang cu ṭha peh thauthau dingin, nunnem peh thauthau dingin, tangdor peh thauthau dingin, diknak nunpi thauthau dingin duhhrilnak na nei thei. Cumi ciah cu si, ṭhat lonak in lo neh hlah seh. Ṭhat lonak kha ṭhatnak in neh sawn aw. Na keh le vorh ah hin mi harsa zetzet, ti thul harsa zetzet, mi kherkhan zetzet, mi ti kherkher, mi khei, mi khermei, mi ngiau fiau an rat caan a um ding. Cumi pawl kha na siatnak ding hrangah si loin na nun ṭhansohnak ding hrangah an si ti kha na lak thiam a si le khon cun na ṭhang deuhdeuh ding. A tawpnak ah David in himi a rak kai ngah si. Jerusalem ihsin a suak ih Simei na rak hmuh tikah khin nang lai that pa, mi uknak lawng pa ti Lieutenant a rak lak ih camsiatnak vekin Lieutenant in a din. Ṭongkam dang kan rel a si le cam a camsiat ciamco. Abisai a thin ih heng tuk lawmmam ih ka that ding a ti. Asinain David in a timi cu Bawipa in hi cam in, in camsiatnak hi Bawipa ih lungkimnak a si lo ahcun ka parah zianghman a thleng cuang zik lo. Bawipa in a titer a si ahcun ka parah ziangtikhal in ti ko seh a ti. Siatnak kha siatnak in a lehrul lo ih duhdawtnak in, ngaidamnak in David a lehrul. Rei miah lo ho khaw. Saul a rung thi, Jonathan a thi rei lo te ah David ih caan a hrangah ni nu a hung tlangsal, ni a rung suak ih Jerusalem ah a ropi zetin Siangpahrang David a san khua sau seh ti aunak ding caan a rung thlen tikah Simei rori kha khupbil in a hmaiah a rak hmuak sal a si. Tuihsun ah duhdawtmi unau, kan zawhmi lamzin cio ah nauhak deuh kan um ding, upa deuh kan um ding, kanmah le zawn ah Kan hringnun ah hin mi khirhkhan taktak a ziangti kan um khal le in rem thei lo, in hmu ṭha thei lo an um ding, na nun ah an um ding. Cumi pawl ih ruangah second khat te khan ninghang le siat in um hlah. Cuhnakin duhdawtnak thawn sawrkir sal awla thil ṭha tuah peh thotho awla na tlaknak ding ih awm angah khan Bawipa Pathian in a lo khaisang deuh deuh ding a si. Mi hlawhtling pawl, mi pitling pawl hi mi thiam lawng an si thluh lo. Thinsau ngaidam thei an rak si ringring. Mi na ngaidam thei zat in Bawipa Pathian in na nunnak ah thluasuahnak malsawmnak a lo pe ding si. Curuangah ziang thu khalah, ziang caan khalah, ziang vek thil khal ṭhat lonak kha ṭhat lonak ih lehrul loin ṭhatnak thawn lehrultu kan si theinak dingah Pathian in kan forh awkmi kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Amen.